Tayfur'un vefatı sonrası gündemden düşmeyen kızı Tuğçe Tayfur'u geçtiğimiz hafta Ferdi Tayfur'un mevlidinde görüntülemişti kameralar. Allah razı olsun gelen herkesten. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Babamın ruhu şad olsun. Başınız sağ olsun. Allah mekanını cennet etsin. Amin. Hepinizin ayaklarına sağlık. Hamile olduğu için izdihamda zorlandığı görünen Tuğçe Tayfur'un zor geçen hamileliğinde sorun olup olmadığı merak konusuydu. Geçtiğimiz hafta içinde bir paylaşım yayınlayan Tuğçe Tayfur, doktor kontrolü öncesi şunları yazdı. Bugün bizim için çok önemli bir gün. Dualarınızı eksik etmeyin. Bebeğimizin sağlık durumunu öğrenmeye gidiyoruz, dedi. Bir garip ölmüşte yasına geldim emmoğlu. Kontrol sonrası bir başka paylaşım daha yayınlayan Tuğçe Tayfur, bebeğinin durumunun iyiye gittiğini söyleyerek yüreklere su serpti. Desem